Ko tātou te kauaka o ō tātou tūpuna. Ko tātou hei whakaawe i te reanga hou kia rangatira te kawea o ngā taonga tuku iho. Ka puta ana tētahi pēpi ki te ao tūroa nei, ka takina atu e te tohunga o te iwi te kōrero nei e mārō hītariri ai te pitomata ki tōna pūmotomoto. Ko tātou te kawaka o ō tātou tūpuna, ko tātou hei whakakawe i te reanga hou kia rangatira te kawea o ngā taonga tuku iho. Hoi anō te paenga. Kātahi anō tērā kāhui whakahē ka kāwhakina atu e ngā rangatira o te hui nei, hoi anō te paenga. Korokoro tūī. He mea ātahu ngā manuhiri e te korokoro tūī rā, nā whai anō i kī pohapoha ai te whare i te tangata. Kanohi. Horoia ai e ia ōna kanohi ki te hopi i ia ata. Ka waku ai i ōna niho e kore ai te kitokito e rarau pūmau. Pura. Kei te kāhui nihoera, kua pura ōku kanohi i te kounga o te kai tuawhiti nei. Mō te whakauwhi manuhiri, kahore he iwi i tu atu i a koutou.